dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti libro ni Isko. Ti libro kat may sabanag, apakabasaan kadagiti nagduduma nga istorya ubing. Isu ti mangipaay kadagiti impormasyon, akasapulan dagiti agad-adal. No daytoy ket saan a maikaskaso. Masayang met dagiti adal, anay pauneg, wenno nailanad iti libro. Ni Isko ket maysa nga ubing, nga agtawan iti 10. Nagagat dagiti dadakkel na amang mangged, tapno addalaeng ti pagadal na. Ngem ti madi nga ugali ni Isko, ket di naman laam mo nga ukagen dagiti libro, nga ar-aramaten da iti pagadalan. Iti maysa nga aldaw, ket Isko anak! Isko! Apay ka din, anang. Anyat ar-aramidam aya anak ko. Makaya makadagiti karuba tayo katabak. Apay anak ko. Awan aya ti assignment mo. Diyak man la makita nga ukagam dagiti librom. Diyak man la makita nga agripaso ka. Awan ti assignment ko. Sigurado ka? Wan nanang. Sana nang tadi ti assignment di maestrami. Ta exam mi nga mininton bigat. Matlagayam. Apay nga rod adi ka agripaso ngay. Agbasa ka kadagiti libro manak ko. Sana na masapol. Isang tumot lang nga iso. Anya nga isuntumot lang nga iso nga ibagbagam. Sana na masapol nga agbasak iti libro. Ta na isuron di maestrami no anya ti examinan minton bigat. Ay na, sayang dagiti libro agat katangan ta para kan ni Isko. No kasi adi na matlagayang basahin, bakit? Landong. Isupay lang ito ubing nga nakita ka di na pulos o kagan ti libro na. Sa bagay, nasirib ni Isko nga anak ta, lakay. Adak di tahan, Delia. Yung kasapulan na lata dagiti libro, isungar niya igat katangan ta, tapno aramatan na. Lakay. Ngam no kasi adi na matlagayang aramatan dagiti libro na. Ay na, sayang nga talaga, Delia. Ala, Isko, apay nga asinurat-surata matan dagiti libro. Anya ko ma? Kukuak mo't dagito yung libro Ginatang dananang ko da ito'y. Iso nga uray suratak. Awan ng yaman na. Ay, saan Kasano pa'y ang mabasam nga tilinaon ti libro no suratam kit din. Kayat ko nga rod. Apay ay bibiyangan nak. Ala, ni Isko. Talaga mat. Iso adinak man bibiyangan neneng. Uray pa'y pisangag akas ti bulong na. Ala! Apay nga'y apinisang mumuton ti may sa abulong ti libro. Kayat ko nga rod. Uray anya ti aramidak iti da ito'y. Takukwak mat. Awan bibiyang mo. Isko anak ko, apay ngay, inan-anom dagito'y librom. Nasurat-suratan damatan. Kato'y maysa, napisang-pisang payan dagiti bulong na. Naibusa anak nga miniti pagsurata ka papel nanang. Iso sinurat-surata kung dahi tabulong ti libro. Ay na anak ko, apay ngay akas to'y tar-aramidam kadagiti librom. Anya ko mangay. Libro lang mo't dahi ta. Ay na Isko, saan arumbang aday tatirason mo? Saan mo alalaangan dagito'y libro? Tadakkel ti maitulong dagito iti panagadal mo. Libro lang dagita nanang. Kasano ko mamatulungan dakiti panagadal ko ngay? Isko. Agpay sumat. Saan dak amatulungan dagita a libro? Pulos! Kasano nga mausar na dagiti libro na? No kasi matgayam ti inaramid na, bakit? Ay, sa baali nga rod ti panagrason ti anak ta, Landong. Nangrik na akpay kadagiti imbaga na kanyak. Delia. Ti sayangag unay kat iso ti inggatang ta kadagiti libro na. Nang runa kat saan tamat apid-pidutan lang ti inggatang takadagi jay. Landong lakay. Siyak tuman mo ti makisarita kan Isko. Sana mabalin ti kastingar aramidan na. Di na pa'y laibaga, no dinan kasapulan dagiti libro na.
Tay padawat talangan ka dagiti ubing agkasapulan. Ngam awan mo ti may gatang da. Narod Mala. Sana bale. Takasaritak tumot ni Isko. Masadutak ang makiayayam kadagiti padak nga ubing. Anya nga tatiramida kaya. Tapno maliwliwak ti bagik. Amukon. Sagay sa kapisangan ti bulong dagiti librok. Taramidak nga aeroplano a papel. Sa, dayta. Dayto iti umuna kapisang. Dayta. Dayto iti umuna nga ramidak nga aeroplano a papel. At dayta. Adda na ayam ko nga aeroplano a papel. Naimbaglangin ta dadagiti libro. Na mabalin ko nga ramida na kastoy. Maliwliwa akong tibagik. Kasano pa apakairanudam ngay dagita libro. Kat pinisang mumut gaya man amin na binulong na Isko. Nairano dak tatang. Tay naramid ko nga aeroplano a papel. O di adda inayayam ko. Ay una hindi kasta pa nagrasrason mo anak ko. Saan kumamot akasta? Tatang, Iso nga ikagkagumanda ka nga igatangan iti libro. Tamasapul mo dayta iti panagadal mo. Ngam no kasta adad-dadaulam laeng. Kat sayang mata. Impadawat mo lakuman kadag iti kaadalang magkasapulan. Ngam ti kasta dinadal mo git din. sandak kuman nga ungtan tatang. Napisang ko nga rodan ti libro. Saan ka nga ungtan anak ko? Bagbagan ka lang. Ngamin, talaga sayang dagiti ginatang mi alibrom. Kasanon no kasapulam ton dagita. Kasanon to pa nga agripaso ka iti libro. Kat dinadaal mo matan. Saan ko akasapulan dagiti libro tatang? Sana pulos? Awanan na pulos ti bulong to'y may sa libro ka. Awanan ti aramidak nga aeroplano a papel. Ken barko a papel. Ha? Dahito'y matmay sa ti pisangak ti bulong na. Anya ti aramidem, barok. Ha? Asino ka nana? May saak akabarbaro a maestra di ti pagadalan nyo. Kasta ka di? Isumot lagay mga itakala nga makita dito'y. Anya ti aramidem iti librom. Pispisangak ti binulong na. Taramidak nga aeroplano a papel. Ken bangka a papel. Anya? Apay, di mo ka din maaramat day ta librom iti panagadal mo? Saan ko akasapulan ti libro iti panagadal ko? Tanalaingak. Isungay ayamak langan. Ay na, talaga nga awanan lando lakay. Nadadaal amin ang alibro ni Isko. Anyan. Di nakimpangag ta anak ta. Nagsaysayang aklang iti panawon anang bagbagakon ko ana. Lando, Nujak lamas siya ni tanak ta. Talaga kumabautak ka tapnagnagam. ay saan lakay? Day tati saan mo aramidan? Ang mga nusi kati manaksan. Day tamat nga ro ti pampanunutak. Bakit? Lakay, Kasano nga tayo maliksyon ta anak ta. Iti kastagat maamuan na no kasano ti kinapatagdag iti libro at dadadaulan na. Sisak langan tinabati dito yung classroom mi. Amin dagiti kaadalak. Nag-aawid dan. Ngumsak. Addak pa'y lang dito'y. Tako na ti maestrak ajak agawid. Aging gajak masumbatan namin dagito'y saludsod iti eksam mi. Sa bagay, imbagamat di maestrami mabalin ko nga ramidan ti amin na pamuspusan. Basta sungbatak dagito'y asaludsod. Iswa basa klangan iti librok. Noon niya ti sungbat dagito'y asaludsod. Ala, kasano ngay gaya mamabasak iti librok ti sungbat. Kat nadadal mo tandag iti librok. Ay, awanan dagiti bulong to'y may sa librok. Tay naramid ko matan ng aeroplano a papel. Kan bangka a papel. To'y may samat. Sinurat-surat akon. Kasano pa'y itan? Day tati kong kunam.
Isko! Agsasaw ti librok. Talaga! Kat ita! Maamuamon no anya ti patag ti libro akas kanyak! Saan mo amalpas itan day ta eksamin mo? Ta dinadal nagmutan! Kasta mutan dagiti padak a libro! Ha? Saan ka na makasursuro-pay? Ta sinayang na kami a librom! Agtalinaad kan anang nang iti kaano man! Ay, saan? Diyak kayat agbalin na nang. Diyak kayat! Isko! Uy, Isko! Ha? Agriing ka! Isko? Ma'am? Ay, naiturog mo dito classroom tayo. Nagaawidan dagiti kaadalam. Ha? Ma'am, saan ko pa'y nga minanalpas ti exam ko? Nakababain? Ala, ikan tulaangan iti special exam, Isko. Narigat met no saan ka pa'y laapagawidan. Katne, agaawid kami metten ama maestra. Ne, Isko, anak ko, anyat ar-aramidam. Ikagkaguma kasimpaan dagiti libro ka mabalin pa'y, nanang. Ha? Masayangan na kadagiti dinadail ko a libro. Ngamdyakon may subli pa'y dagijay. Ngam dagiti mabalin ko pa'y asimpaan. Urnusak, tamok ita napakairanudak dagiti libro. Napadasa kong tinaybabay ni Jay pagadalan. Tadyak na sungbatan namin dagiti exam ko. Naimbaglangan ta nasingpot ti maestrak. Isu amanipo di tananang. Ipatagkon, kan anadak dagiti libro. Tahusto ti kunayo. Dakkel ti maitulong dagiti libro. Tapno sa anak nga agbalin nang. Manipod nga rod idin, ubing, impatagan kan inanadan ni Isko. Dagiti libro na, kat saan nan asinayang dagitoy. Kan tunggal sumangpet iti malam, sakbay arumwar a makiayayam, agbasbas sa latta kadagiti libro. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.